Bhí mé gur a defar be chuirtain na sríte trúháil leat an nachta san sadar an mata gur. Ní le cholam leis. Tá sé ceart. Hi, Paddy. Hello. Hi, ce chuil tú eala? Is tú díirecha bheanna bhí bhain. Tá mé héna agus Jack sin ó Conran seo agus testaín Bertína si bhain ar cum leat. As cumlum cabhach sé Bertní sonna cinná sin é, Paddy. A cha trína, beit an chuisteachart númed. Ó, cínt rí sé, ce táid? Tá mé héna agus Jack sin ó Conran seo agus testaín Bertína si bhain a bhiiste leat. Ce leon Conra? Tá muid le bíal an íche oscailte sin seo, sort wine bar stroke bistro bheits an. Ó, an smuoine. Tá lé go áit Tesla an Gerostarún Má camera. sinna cheap muid. Ó, so gilíon muid, go maith mar feartna rí se. Bei? So, fistí lí aglaibhíon na lein radio, trúna? Má bhriste. Free publicity, hey Jack? Aintach. Yeah. Well, hart a leabhar se dó mar sin carcaúr? All right, go mad Katrina. Maithe. Well, ceirt fao ceúra le coffee? Tá? Goed, hier. As du William zijn je voor iedereen al wel morgen gaat dat koak. An chláran, ja? Jelly, daar jelle. Well, bei crinneú agan mar ealar sin ar ball. Ach tám cinse go méid sé thbar. Kun je zijn te sorry van gewekken toe. Ja, ze gaan nog een bereid geklacht. Ben hoe sterk schade dat hij geen plezier heeft. Ja, jolo, maar hebben we weg, jong. Terwijl nou die kaartek. Ar an na baclis liam, scuilear. Í gádóid sin dhéanamh. Tá gachrad scríomh amach agam dó. Má leanann sé an script, ní bheith éon aibheige. Als je een jaar moet, dan is William zijn je radio mooi. Ag caraclog? Tás an Paddy. Dúirt tú seacht nóir hanna é. Be cholag an rostrum na geistig leis. Get a horse man ma praisach do. Dhéanamh tú bhaid cín, be chuoine war dí mar sin, be tú haid cín stó. Féidir an petrol áile a hol? Ja, me shit. Hier, wacht toe. We gaan het hier nog een petrol wat in je. We zijn de radio sterren mooi. Ó mai. En dan ben je. Gebed had je nog klaar over de radio en dat ze weer heen naar Howard's. Oh, really? Wat am I keen to gnair oige geall leis? Jekers, líon bocht mar se nervviseach ribise be se scannaí ceirtanis. Agus ceap mé sé gur mé iad a hen go donna. Bhfuilnach gríúla péra níhaf. A periscin maiciach go gáile húnead a lás da dúra émuis. Ára frugan, ar a sé héna goir isteach ar enús. Bhfuil is atsin is émuis, gur a mis go séir teach níar a dúirsa, bhí muid le pípri capar I cheannach da Bleangan tronis. Tá mi sé tú fógur gláúte. Cunne de chláb mór dúnte. Agus náhan is go aindine, céir tá tú cheannach, nó ceile hí muid a cheannach. I ddígann tú leatan is me? Tígam. Níar me smit ná smaidin is. Hello, bhfuil an bhfuil orí? Tá muid réinis go ddíireach a bhí híl, bhil tú teachta hémuis. Tá frigan án. Goil cén siú an gáile bhil begar leán? Deanna, áte be bhfuil pípri capar le fáil snáit mu gail. Ho, baid a ní róg se bhádorta hééis sé clós cála bhíad. Chanús dóin nach bhétas an óla címpel a cháneil. Tú réir go do frigan grá hé má buchail. Snach am rá jeúr, ach mé mis gur a coppla budeal fon óla cumáilecha leir. Á, is ní le bhhar me ceannachta táid ná tada, se chu mu ceannach pípri le chur seach san techa. Ho, sé. Fágaí seo flumerí tá lága chabíh sa gaí. Héidir go núna do frigan cláb. Ú tú gur me frigan chorchahúlid. Nach ní rinis me tadagó, agus é réús nach beice an néad an choiríad. Óach, ní le amadánna besmes na sean frigan amadán. Sinné, chur chuntas an radio é mar. Na go tá is leabhhaile. Tá choú free charge go locht a radio inniuh, Tá mu ceúra. Ceir a céir, Ba lá mór máide charnú. agus céirtátána mar. Tá dhéh le chuil díam sein ar a radio máide chun chéadúir na híal. Oh, well, se, ach ní bhíon go... Deanir, mar a bin cás ceúí a ní lá maidine. Tá chuile bin choú free charge go radio inniuh. Well, ní chu láas túr ar heada. No, fairness. sé ceartíide mar leis. Gur maigah. Fádan is, be mu gééisach líb máideach le cúna dé. Pe am féidir gur sé sin beganíon caiifichaid. Caifach?
Agus sábháil amach díristé sin bhfuir nach bhfuil fersan dú sean go léamháil ar an éar. Nílas a cin de bheits lei seo, nach méidir go me teach má le gé borna machchan seo. Mes tú feidir. Tá sé tógeá chlár gaiile múlóide. Ó ar bhfuil áda de chasil veterinary surgeon nach an as an réalta mór ar fad. Ní chóirt bheith láirt féin. Tá chur glór brúar líam. Díana nervhí secha. Ned bhí seach líam seine? Ar a bhfuil an táta an ré. Tá sé ag líamón áúr fan go chluise tú máilecha. Ja, Tásúil an gohfuil le ceartad. Ó, bhaid a bhharnaí. Onca bhfuil tú caint, tá tú ceap go glisir dhéamhfuil. Ní hena dú mar choirbach, just nábí churne mar go brúir. Nis tá scriptin a déanta amach do gachéon chlór mar recinn tú. Nílairt ach iad a leanúnt agus beag tú tá. Dus je tja te gaan nach Arnooi, niet veel klaar, maar zo scriptual river. Kijk je het niet met glug stag? Ní bhaid éon léir in líam. Niet weten de glug stag? Ach, snel de simile van klaar. Ní féidir am duine nach bhfuil cáilethe a ágáil I mun gléichan a goháin. Ach, kijk in de smammer zijn. Tá ceistena agus freigra siimplí dóibh lecha amach I ngach éon script an seo nílairt ach iad a léamh amach. Ach, kijk ik er maar stampen heen naar de gloor. Seo mochlár líam níla me géirí do stampa air. Just gin job má air seo agus tá am cinnte go dúirí Seán rud é gan eile chuid. Ach, maar schrijven din in het Amse. Kam is hier agert. Tá sé ríhábhachtach dom go leanaí tú na scriptainna seo focail ar ocail, oké? Tá go má. Nis, bhhailm go nnéanana tú stadéir na scriptainna go bheice tú bhfuil éon cheist agat. Wel, rinne me staidir tapene go de klárach heen. Agus wel de couple mollam goed ge dit uit dausu. Maar te de gostelners. Oh ja. Wel, idir me heen zo heen dit beidir níos me graan gersach de klárach. An gapanta? Ja. So, céf a gapan sibh go neidir go má le bíalaní a nó le Weinberg was nún? Well, tá gairí haar cían leis a gafe gotí seo. Inis Spáinis is ingúile le headsgáte testal ó phobal rostanón. Sníchan is fú láthair cirteach ach a pub. Tá mise ag ar a ráhthairs chuib. Agus a gapan sibh go bháilte ros nún leis an ráha sin? Ó, tásúil go Níl le dá faoi ach a gur siad fáilte rih. Sin níl me ach a tógáil ar an dehanana atá cruthí am san áite hana hen. So, cé aga I chuimre in téim a Weinberg dús? Mise a bháil Well, in náríad a pírin is camera a grosise gist am rud mar seo dhéanán tús ach tá ansásta ghfuil mo chuil ce rítan seo ar bordlam inis. Agus cinsáis bíochlór bheits ar fáil agaí? Well, bain bhéimar fadar bhí a fulláin. Tá daine chorán spéis a timpplacht agus betha fulláin. Bud a hen carcaleor a Hargent? Hello. Bhfuil tágus níl. Tá na buin seo beag an I moil. Ó? A chu nói níl me gaile bheith ráchrúar. Gur a míle mágad. Bhil hin go deafach chuid an uáil. Pódógus is féidir. Ó, déanana mé sin cinnte. Tá sin go bhfuil tú tuairt grinds de Jason O'Connor. Well, tá, ach is cin á leisceach leis sin ní thugam grinds de an nó. Nas tú bheith fá eisceach éile dhéanamh do bhaic sinna? Ní gheatan tá brónarm. Nis lauras le macfis agus bolas an máiste mac an líada. Ní hinna an scéala chúla mise. Dúirt mec go mollin Jason tusa go hard na spéire. Ó, nis fáim dachar é sin ich réúnt. Níl is am, ach mar ceapan mec é, well, tá sa go bhfuil sé a pítal a míana. Spúrnam go bhaich sé tar amach. Ní bheith is at. Nid go bheith an garaí anmh go team a cint. Tit for tat mar a déirtha? Well, beidir go bhíocht an mac agus Jason a hógant in éanacht. Cho fadas ná beh 5 leis nó O'Connors lei sin. Bheith sé sin íontach. Bhil tú géad go gur mis sé ceiste ná O'Connors faoi? Níl. Fóg fum sé. Na laga díomhhail é. Tá mé anmh chuid. Be mé fnacht le scéalúid mar sin. Slán. Slán. As tú bhfuil mas me bhear líam ágáil am mo chlár. Seo dhéana se cúisfré. Cynnig súl géir ratis go mille sé. Bhálam go me chlár agam le fille ar nar hagam marrás. Yeah, well, it's fum sa bí hart a bheith déanam amní agus ní líam. You know, haar lady me se chláirí a bheith. Beag tos a táha, ní limní ar beer am frúd. Fuir géir nach bhfuil tosa tá $1 an sira seo le tám seachas mise. Ar a líad bhí tosa géirí dul. Ja, maar groot, dat is een geirí hal vast. Ní raibh an éair.
So go dtíirín tú halmar. Ní as a géirí tám ná léim a ligin sios. Ní chuir sé astam, hís cinnte go nniúil tóch seán ceadahorts dá mimocht. Go háirthir nar tá a fágá léim a bhna chlár. Oh, well. Ní bheith go go dé ana sé nó hinta seo. Yn dweud sbech nad gwrs glith go hodyd. Os yw'n yna wach yn y pwypi cap, ydych yn mwyn. Swtio raffa cael? Ni ti yd y bitch, tam a hansia cet gatios o gyn am. Os mae tawn o'ch ochl i siwr ceft. Dyna na byw chi'n rhi beher o'r un ffyn sargent. Dela le mysio leis y sargent na byw. Mwysio helo o sargent. A di I ferf. Tá mé an sásta ag cáil go bhfuil de chuid cáin agus arachas nóir de bhí híl. O jo, ty gynnach me. Na chan ein glífa a wedi se. Sfior gwyt. Níl mes céanna chuidig an an glí hart an seo. Tá meach ní hestoch má le héad sear chorbe. Rol tú mar an stig sa bob. O, diawl mwy, can i begwan? An nói. Sinna dearan siad ilig. As tú meach 5 out balloon a héide. Balloon? O, ni fach, diawl 5. Tá tú all right. Tá mé cinnte go bhfuil tú ag géint an írinna. Is le pipi nóchar sa techa tá na pipi capar yn sargent. Oh. Cén PP Corporation. Tá bhiste leat a bhí híl. An ábhar péiste seo nach a heamas. Oed a hyn ni fach sam. Thais a gan séal go bhfuil éis. Anu, ni chan ein glíwyr pys go pipi cap ar ag mocht y gorau dyna. Yn ysfyr o gwyt. Ach mae yan yn dyn stil go, sy'n sgel ele. Mae lawr gam sŵl gyr a cynnal ar tŵ siom ach ei hemas. Wedi gymau am nolog hart ar eich oi. La ma hagoi. Cersot asol, gwyd drinit, gwyd nefyd i gwynnydd. Cefan chiad loed i efo cyrw tangonyd, na cyrw unt y ciel ac yn stas yn blwch o'n nord. Bech i gwtw germa chrach o be. Fog sa wycer. So má sé ráid libse ví a cíine Jason agus Mac a hogan tú éanacht go na grind. Hialóch sé nach me chu bh lehan costa sí. Gach sé sin handy. Nílis agam. Ní mhaile mé. Ní bhaid Jason ag fáil ach lehan méid am a leatsam mar sin. Well tá sé sin fear a lí fedi ach Ach ní bh chánach lehan airigid, cuine sin a fedi. Níl mé hun skimping a dhéanamh ar idirchas má bhac. Joig é an seansas fear tá mé ábhad a thurtá agus sin. Ní skimping a bheith a gceist. Chlúdán tábhar céanal ó nach glúdán chelí. Ó chlúdó cinnte. Well, ní maiile an fós é. Well, sin é mar sin. Bhí mar go déanta gom líh sér dúis. Just déir mé leis an sargent nach féad le Mac a hogan. Ó na habal siúras cumlíine má hogan tú bhirteach a bla chéile. Ó go leis ceach caiime a leis gobud. Is cum a céad a ceapan bis. Tá brónar me fedi. Look, ní dhéana mé é. Caig an bhirrte go bhí bheith éonaithe fé mar a dúirt. Is cum inis. Ardit an rud atá ag tastal ó rita a dhéanamh. Ní bheith me seán seo réon chuí. Ó, can a héamh. Covan tú dul. Ní le seici fós. Full mé job I killy bags ar factory ship. A bhuiis. Cóhordachas. Ach na fan toch in ráile rite? Ó tá ach ní bhfuil mé an deis ceart fós. So caine bheith tú fágant. Tránó na mórach. Tránó na mórach? Menim té fedi ní bhórta te bheith ráile bil tapig mar sin. Ja. Tá sagam, ja. Ach ní bheith sé éasca. Man go bhít sí sean nó gahaid a haig, go mó mar máin se wine license seo. Ní bhain san íoch ag gamlón freisin, Tá an túir na wine breid seo. Weinbars. Friggin cuir yma. Sado weinbars atá giúmhainte na háte seo. Ó, níl sam a haig. Tá wine bars an trendy ar bhad? Tá, ní muinte ras na rún an trendy. An mu sin ní bhechas a haig, tá sé don am business hí a gafe sin. Gaisce, sna bhfuil á.
Ní bhaid se bhád. Ar a tug ré, ní mach do bhainde. Ús ag bhálam solamach. 30% partnerí ríise. Mesta có sin teirigh le sin. Ní sam. Ge fáilta chuir ceiste mar sin ormsa. Ó fábu. Tá gúil satrú a cís faoin nach chuil samsa. Ní sam. Sinna dúch me leat. Írig is a chafa sin a bhirte go is cum go dé tarsúlaigh Rita O'Connor. Ní bhain se linn. Well, ní bhailm bheith a fugitive agus an farsan am dhéag. Tenacious yna. Well, ní rah ein cur a géilis, ach a gnáam céan bhí sé cholách múntas nach fiad fá é hógantid. Céir a bhí bhaid? Bhí sé geirigh me hániú le gráins a chuúdóbhach. Tásúlagam gúir tú gnéon haid. Ó, cheappas ná hahan nach leatsa. Tá sé siút chici all right. Ach ba ceadún sa tastad bhfuil gon raffle seo. Agus ní mhór takeíocht an tartan é all. Well, dúirt yeah, more or less. Mollam goit a rá leis gur mór an onúir é gráins a thuirtábhach. Díreach sula ífriad tú ggófin geadúnas. Mise, can I have got a ceist chuid? Is cosúil gúil an inside track agat a leis. Fan soccer a héig, níl sa Catriona rud a bhí fan airgid, ní ro siar ceistear hinna mag a haird. Ní hinne tá go rasam chalibegan. Múm sa tuc chutíos Catriona. When ní ggéir an sinna head is túir a sceri. Na bakle. Is ach bhfuil Jack agus Rita a dainú go fréomhrach an teras na rúna san neirigad a doisiad asam sa sinna tá go rasam. Gen charma dípa sin, an rud na bhfuil lés é ní hígla é lés. Ja. Dat wil ik graag. Wel, wij moeten kunnen maken als je de bal. Dat is een Irish Winter Association. Als je de kantje mijn mag er geen kindse gaat toch gaan. Met hoe raas je nacht? Nee, met reis naar de zeg omheen. Canvas al go je nou. Want je roet weer een tweeënig. Upstaging. Chulle uair a doscail me mo bhéir le ceiste agart bhí séiste rúm. Híle an áras náglabhacha a héin bhfuil bhí me spréachta. Well, think the year care I guessed I got. Tá me sé rálet bei me se cuneal súl dhéar ar Jackin Chania seamach. Ní chuir sé an do bhair mánar mar ríist. Rita, tá rud éigen le rá agam leat. Agus níl me éirí go dóigh tú ar bhealach mí ceart é. Céird? For my job, her factory ship I Killy Begs. Agus tá me chun ghlacha leis. Factory ship? Ba díoscach be? Se, ba orm bheith imethe ar fear roint seachtaí. Ach, níl is sa táid a faoi iascaireachta fedí. Well, ba mé gobar sa factory on board. Ní léon taíon ar ólas faoi níoscoch le haig sin. Agus, cif anna rútal am gur tú cuine bhar éis níana? Rita, rinne tú go leor cinethe gan dolí ggóir le liomsa. Is become a céir a ceap me seo faoi. Seo cinna bhí orm a dhéanamh dom hain. Agus is cuma céir a ceap an tusa faoi. Mar sin é. Is ceanna a bheith tú gemacht? Amárach. Mórach? Well, tróna amárach. Man tá brón orm, ní rins me níos tuisce dit sé ach. Níor thula mé an scéal go raibh an job feiteach mo DNA. Agus ní bhfuil mé an deis ceart é inseach dit seo hin. Rud go táhachtach leis sin, agus níhar tú an deis lenne inseachtam go dtíis. Smuoinnig ar mar seo, Rita. Tastin an job seo weimse. Tastin an tarigad ón muirt agéin. I'm thinking essential, my van. Right. Hargent, Angela, bheitine Pentaginnis Choffin Heineken, Satson Brown agus gin and tonic mustela. Right, we're mar síos a go bheith. But this would expect to get Angela much of the We're mar síos an isise. Lee. Nachholto. Ah, brio. Ceir ólas tú? An tú áráis. No, I insist. Carcolóra, beg budel, rit go mar sin. Pionta Heineken agus buidéal Go leis gal háirsin be me letar bhóide. Pentainig in a Hargent, ba? Se agus buidéal rit a bhí hin. Gur míle mai go a bhí. Na habit. Well, tá nó canna sás de ligan am grind a thuúta Jason agus Mac an éanacht, so is tócha go bhfuil díirigin. Anna lagadí Ellie. Ní dhéana mé dearmad ar sin. Ó, dólan scéal. A me
bheith sé dechar cadúna sa chót le haag raffle san charity. Ken charity? An Vincent de Paul. Bhí sa cíine bhar dagan tíanamh dóibh go na nolag. Ní cecha me fibre be am. Sa croí mis go dé má tá í ggéire. Ó bheith sé sin go húntaach. Gur bhíle maithegad be mai ceart go leoran is bhí heil. Bhain soltas títhe sír. Na habre, nar a meist éichom, sort busmens holiday ma dira. Sanú, éichom nach testín borstwit le chráteirite. Tá twín tam maith bhí heil. Tá sergeant. Bhí sogan gur an seo bhechtú. Ag an ála réocht am tam be ceach go dtí sin. Fág seo, Jack. Is féidir dhéana Somália. Ní féidir tá puta stoán éis sin sinna camasúlacha nada. So, be mé am héana a ríos nacht mar sin? Chud le charrón más má leat beidir go gná se sin cóidir leat. Jack, ní sé sin féráiltí. Tá sin ceanna hogra gan dulán. Brenna Tom tá se socht bloody dachar na figurí seo dhéana gan tosa bheith cabreacht mo tlúsa. Bhfuil gáma leis géal. Well, a ca mar agad annig scéal sin in a dúar am fedi. Ach tá tú le molla schamasach rátú. Ní mu cinna éasca sin leidiana. Ach rinne tú agus tá me anhródú lesad. Really? Yeah. Ní bheith sé éascar an señor héirma. Ach bheith sé ionta chuir deach héna bheith nach mé. Sin díra go dá Tá sam. Is fearúchans de chláán a gúnaí rútaine. Me bhaim go mór. Well, ní bhaim mé me go fada sin. Tá sam. Agus bei míle fáilte rúta agus túhaile. I'll miss this, Rita. Should have gone to sea a long time ago. Seagad si bhí heil. Teis ag díag bhil se tiltte gad. Oh, thanks, Angela. Se testar. Wat was right to word? Tá harin mar runtear tumul dáin. Wat ging je nog discutan? Zit je na een vaantje in buurt? Dus kun je nog lumsen? Hij wil toen nog maar wie heil. Gur míle maithegad. Oh, na hebben dit. Kijk loer. Had je een farbe in Rio sin.